Okay. Okay. I think it's fine. Yeah. Let's give it a little wash again. Nice. How do they make this? Ah, staples. Yeah, very simple. Okay. We have this net. I found it right over there. Yeah. Yeah. So we can make. So what we do now is Yeah. take the measurement for this Yeah. and do like. I think we can do 4. 4 rolls. Yeah, like 4 little wooden stick. Okay. Because like he was doing like more natural than me actually, the guy who was doing this first, because there was like strain of wax all over the place. Ah, okay. And we want to take it easily. This is very Hard to take. You have Yeah. to scrape it Yeah. off, eh? Okay. so we just want to take the little bars like this, Yeah. replaced by new, and give them back the box. Okay. So like we need to put like 4, so Okay. 12 little bars. That's cool because we have to. And this one's on the very top, eh? Yeah. Ooh. Okay. Nice. I'm gonna go and pick up those things later. Yeah. Where's the bee box? Over here. That's why I never make you anything, because there's always something wrong with it. Okay. さっきより甘い？なるほどね。 It's really cool. Yeah. I was wondering about this, the groove. How many centimeters usually? One? Just This is for one? the entrance. Right. The bees is 8 millimeters 高さ. Okay. So だから at each- least 8. At least 8. Okay. And this is what you're saying is underneath the show? Yeah. It's to drain water and for ventilation. For ventilation, and it can also drain water. Oh, The okay. main purpose is ventilation. I see. Cool. Nice, I'm stoked. Do you want to make the other one while we're waiting? Make the wooden stick. Oh, okay. Yeah, let's do that. おー、なるほど。スーパーのやつでおろすとどうなるの？ Yeah, okay, you hold that. わ I'll do the seat for that. ー。なるほどね。 I'll try. じゃあこれも洗おうか。 I'll just... OK、くまたちちゃん。すごーい。時間だよ。本当にいいの？入ってくれ。 Okay. あ、なるほど。2.5 センチメートルぐらいだね。Okay. That's how thick one thing is gonna be, right? Okay. Do you want to zip a line across? So you just cut the whole thing and then we just cut it in 2.5? Yeah, but What do you think? I think it's better like this. Yeah, this is gonna be too long. It's gonna crumble itself. Okay. Oh, the weight is gonna be too heavy and it'll snap, you think? Yeah. Okay. So we still need to put nails. But maybe this is, ほら、こう, I think it's for longer because you could just fit it on this. Yeah, it's for longer. Yeah. Then we wouldn't have to put nails. But it's actually made for longers with cover inside, so it's not gonna, even if it's break, it stay inside the layer. You think there'd be a net at the same place? Maybe. この箱もあったの？そう、なんか柴さんがあるって言ってて、まあなんかこれ蜂用にそうやってたの？トラップドアもあってさ、
うわ、すげえ。すごいよね。いい感じじゃん。そうそうそう。でも結構すごいね。そんなにシンプルじゃなかったね、これ。あっちの方が超シンプル。こっちの。あれは日本。そう、ミツバチ用で。And like six for each boxes on this one. Let's try to harvest this one as well. Okay. So we need six, これとか。 18. 6, 18, yeah. Or just 5 maybe. So 15. Okay, so 15 sticks for this one. And 10 for this one. Okay. That's 16 altogether, eh? Oh, that's not even straight. It's really So cool. 25. 25. Okay. Okay. Hey. Let's see if the machine. I bet you guys missed the. お疲れ様です。How big should the opening be for ventilation? Does it matter? 適当ね。Late. If it was like proper bee house with everything calculated, but for this shit, Hey, it's cool, man. hey, it's cool, but I don't care so much. Yeah. I mean, I just need to ventilate as much as possible. 大丈夫じゃない？だからこんぐらいのでっかい石だったら大丈夫かも。結局森の中に入れるんでしょ。Yeah, that's cool. あ、やべえ。ほら。あ、確かに。Ah, that's not good. You need We strap do though. have to strap it down there. Ah. 金城編っていう欄があってその欄にワバチが寄ってきますでまあ出入り口のところに瓶かなんか刺しといたらそのままランってその花ですか？おー。それで来るんだ。現状捕獲率が一番高いそんなシンプルなんですか？それ花屋さんとかも買えるんですか？いやー花屋さんでは多分ないかもしれないですねはい。どうかなお頑張れ。いや逆にさ角度つけた方がいいよ。確かに。角度をつけるとそんなに多分大丈夫かも。今ハンドルを作ってる最中です。See you guys. You guys want to see us drop off to the forest? まあこれを目安としてあってもまあ目安いらないか。でもそっちがさ多分これから葉っぱがつくと思うんだ。東向きだけでいいよ。その後は日陰になっても大丈夫。あ、そうなの？早く働きたいだけ。だから日差しが一番当たるところを探すこと。
だから東はまっすぐだろ。あっちだよね。じゃあここはどう？そこでもいいけど、そこ通路じゃん。こう門でしょ。ああ、通路だから。ここうん。どう？ここは、ここいいんじゃね？うん、ここはいい。Okay, I'll push over there. Alright, you guys could bring that over here. Just push the wheelbarrow. Yeah, get the lady to do it. There's like concrete blocks there, so. Maybe I'll go a little bit with it. Okay. It's heavy. Let's have one handle each. Okay, yeah. Oh, there we go. Okay. So proud of you guys. Teamwork. Yeah. Around where Oliver's standing? Okay. One here. Yeah. You don't want him? Here? おう、いいの？こう門、通路になるけどいいの？それで。なんか How does もうちょい。あっち側？ああ、いいかも。Okay. Yeah. There is no clapping? Yeah, don't worry. No, right there. Oh, okay. Yeah. So just take them all down and underneath. Take this one off, please. Yeah. Then underneath there, or it's light. Yeah. What the fuck? yeah. That's why it was really Now I heavy. understand. You take one and put it over there. Okay. Can I try something light? Yeah, those blocks. It was pretty heavy for just food, huh? いいね。いいんじゃないですか。 Which one? あ、ちっちゃい方がこっちでいいんじゃない？どう思う？ちっちゃい方がこっち。うん。Where's the rock? The rock. There's another one, another block. ペンギンあっちにさ、ブロックあるけど、取ってもらう。あ、いいわ。後で取る。I'll get the block later, man. Okay. Yeah. I know. We need two blocks. Oh, this one maybe don't need one. No, it doesn't, I think. 大丈夫。後で取りに行く。うん、ここにいてよ。写真。Cool. Nice. So beautiful here now as well. The light's nice. Yeah. Do you think we gotta cut the grass? No? なんだ？ハンドル間違った。まあいいや。ああ、いいんじゃね？でも。It breaks. It's gonna break the. It's gonna be shade for here. もしかしたらそれも間違えたかも。ちょっと待って見ようよ。開いてこれ。ああ、大丈夫だった。OK。これは大丈夫だった。Okay, cool. Cool. It looks nice though. ね。Next time, it would be cool if we made the handles look like, animal faces. Then it would be like that Canadian. Oh, yeah. Isn't it like a little bit like this? No, it's a bit more slanted like this. It's going like this? Yeah. Okay, perfect. Really? Yeah. What do you think, Gabby? You think it's tilted to the left or to the right? No, eh? It looks fine. Oh, yeah, a bit more to the left. Yeah, okay. We put some sand underneath. Okay. It's better that the water comes there. Yeah. Okay. What did you do this afternoon, Bryce? Learning Japanese. Taking nap. Okay. More nap. And then we just have a block. I know where the block is. Okay. Walking. Yeah, we'll Reading. put it on later. Very lazy afternoon. Sounds like very relaxing. Yeah. But most of the time I'm doing that now. Like Japanese is taking so much time. Try to do that.
too much. It's not to do. I'm just focusing on study. I'm like, oh, I could play volleyball, or I could go out on the bike, or I could go skateboarding, or like. Hopefully the day are quite long, so if you look at the day, like look what you have been doing. Looks, ちょ yeah. っと傾いてるけど大丈夫じゃない？そうだね。こうでいいか。But it already has legs. だからいいんだ。 1 hour いいね。 working on Japanese, じゃあ that's not too これ much. を I need to get into that mindset. I think. 1、2の Yeah, I do. 3。 Okay. Wait. So I can give you my kind of method, which I actually あ、こっちそのまんま。Okay, nice. いいやん。And then we gotta open the door, right? Yeah. Fuck. 水で膨張した。Okay. Cool. I was like thinking about volleyball as I was riding the bike back. Maybe a little higher. Yeah. Playing volleyball. そうだね。What's like that? こうか。こうすればいいか。Should it be higher, you think? Now it's okay like this. And now I feel like これのイチゴだ。 but like just by それイチゴ？うん、イチゴ。のイチゴ。あ、本当だ。イチゴだ。のイチゴだ。Oh, cool. ああ、ここにもある。 Oh, we just crushed a few down there. うん、ここにものイチゴ。あ、本当だ。これだ。はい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 。いいじゃん。It's gonna bloom soon, yeah? So they might come. It's already bloomed. It's making a fruit now. Oh, okay. Oh, I gotta fix this. これが一番いい。おー、本うん、ちょっと大きく。こんぐらい。当だ。But we just crushed it. We just crushed it, so we don't know if it would. すごいね。Okay. Go. Go, go. Okay. So tomorrow making the syrup. Yeah. お願いします。 You must very tired. I must be very tired. I'll give you one beer. ありがとう。ありがとう、オリバー。ありがとう。花と水です。今は、Can you put it on the Huh? Which one? lid on? The lid on. Okay. 鍋ね。あ、蓋ね。沸騰するまで待ちます。太ってきますね、絶対に。太りますね。痩せてるからいいけど。ほろ酔いって太ります？いや、やっぱ糖が高いと思いますよ。Oh, he's saying like ほろ酔い there's so much sugar you'll get fat, but maybe you'll be スリ okay. ムだからいいです。 You're slim. Yeah. Can't get fat, I wish. スタイルいいからね。 Not, that's not fat. No, this drink. This one? No sugar? What is this No, no one? sugar. ストロング？ストロングか？ストロングに近いですよね。7%だレモンサから。ワー。わー、チューハイみたいですよね。でも糖質はゼロですもん。糖類。あー、でも甘いんでしょ？いや甘くないですよ。だから甘くないんだ。ゼロですもん。だって糖質おー。でも飲みやすいんですよこれ。ちょっと飲んでみようかな。でも。Anyways, have to wait for an hour. これ全部花なんですけど、1時間ぐらいグツグツします。何蜂用です。蜂巣箱に入れます。We're gonna mix ス it ー with プなのかなこれデザートなのかなって一瞬だか We're gonna mix it with this このプロポリスプロポリスそうプロポリス
混ぜて、でなんか巣箱に塗る感じかな。あ、you can open it. You can take a drop. It's like medicine. What is it? It's antibacterial like thing that the bees make. They usually use it for construction. Construction? Yeah, like to patch up holes and stuff like that. So it's like a black cookie stuff. You scrape it off. Some people use it as medicine. Taylor. この中に砂糖を入れました。No, it's a box, so I'm just waiting. おかえり。あ Oh, と cool. あとゼリーにするために、ゼリーっていうかペーストにしたいけど、 Gabby's not keen to go. 水が多すぎるのでこれを入れます。 Oh, she doesn't want to go to a hard off. No, but かわいそうだろ、冗 why 談 does で she。want to go? You're gonna be a really domestic, very violent husband, you know, プロレス Thomas. ラーだが。プロレスラーなんかありましたよね。そういうの。 Welcome back. How was? お前、お茶が冷えてるんじゃねえかみたいな、ちゃぶ台ひっくり返る。そういう旦那になっちゃうよ、トーマス。うるせえって言ってちゃぶ台ひっくり返る。なんだよ、お前。風呂が沸いてねえだと待って。そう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 、そういう旦那になっちゃうよ。いいのかな、トーマス、それ女の子には冗談でもダメだと。俺にはいいけどボスだって言ってます。最近それがちょっと快感になってきて、ちょっとツボになってきたんですよ。いや、見てる方が笑えるから、まだ結婚してないけどいいけど、結婚してたら見てられないっすよ、そんな。まあいいわ、とりあえず入れよう。沸かした後、冷やします。うわ、めっちゃうまそう。なんで後で入れるんですか、玉ねぎ。黒さん。まだもうちょっとかかるから大丈夫。でも大体先に玉ねぎ入れないですか。玉ねぎは辛くなければ。へえ、うまそう。ありがとうございます。でこれで最後に韓国海苔を。あー、いいねいいね。ちょっと本当はナポリタンにしようかなと思ったんですけど。いや、いいね、うまそう。だってあれでしょ、なんだっけ、しめじじゃなくてなんだ、エリンギだ。エリンギバター。こうなりました。これは今巣箱の中と上に置きます。巣箱です。さっき作ったやつです。グーかうつ。はい、中はこんな感じです。で、これはやべえ、危ねえ。甘い汁をこの辺にいきます。入り口ら辺に入れちゃおうかな。こんぐらいかな。2つずつじゃないの？どういうことだ？2つずつ。これだって4つあるよ。4つは2つずつだけど、1個は上に置くんだよ。あ、そういうこと。そうなんですよ。犬は来るかもしれない。犬来たら終わりや。次あっち入れようぜ。犬来たらマジで終わり。ひっくり返して終わり。みたいな。ああ、もういい犬来たら終わりだね。何段目になるの？これはね、日本ミツバチの巣なの。何段目？それは何段目？何段目って1段目しか入れられないんだよね。ああ、そういうこと。そう、ちょっと待って。はい、これ2つを取って、1番目はこれです。
じゃあこっちかな。こっちを取ろう。閉まってない。ん？閉まってない、閉まってない。どういうこと？閉まってないって。あ、これ？本当だ。で、これを、よいしょ。あ、なんか死んでるやついるぜ。うちではないけど。毛虫。それは何でですか？毛虫だ。でもカブトムシ入んないからさ、カブトムシ。そうかそうか、外にってことか。そう、上のところについちゃうと思うんだ。お、ギャビちゃんたち来た。おい、どけ。そこじゃない、お前の居場所は。いいわ。お前の居場所はそこじゃないっつうの。そうだ、どけ。そう。あ、ごめん。当たっちゃった。いいわ、ここで。うん。よし。Hey guys. Hey guys. よいしょ。どう？どほら、う？今後ろ取って後ろ。お。来たぞ。ボスが来た。先生が来た。先生登場です。先生登場です。入れたよ。これ。これをね、多分カブトムシが食べちゃうぜ。夜になるから。まあ仕方ない。どうだった？皮。あ、よかった。本当？うん、そんなに冷たかったし。そうなんだ。いいじゃん。で、ハチさんが来ますようにポンポン頼みます。一番下の方に置いたけどいいか？オッケー。いいね。まあ、これしかないんだろ？まあな、あとまあ花が咲けばいいけど。入ってない。うんハチさんまだ来ない。もうなんか塗ったのあれ。なんか今置いたの。そうそう、餌。なんかでも花咲いてるよあれ。あ、本当だ。なんか植えたじゃん。これ何？なんか誰か植えた？ほら。あ、それね、大根や。それブライスが植えたやつだ。そう、大根。大根好きよ。柴さんの畑あのあんまりネギだね。グー。オッケー、よかった。うん。これできますように。うん、そうだね。よし、開いてるね。あと犬が来ないように。犬？犬。野良犬。野良犬。あれ絶対ペロペロするっしょ。栄養だ。ああ、確かに。まあでもいいわ。なったらなったで。これゴーヤーやったよ、ここ。うん。まあ芽いつ出るのかわかんないけど。キノコ。そう、キノコだね。じゃあこれ戻して、それで話すか。タンディ。